On ne dira jamais la vérité aux enfants. On leur vendra la bouteille dans des pubs colorées et des vitrines propres. On la mettra sur les tables de fête et dans la main des pères. On leur fera croire que l'alcool est une affaire d'hommes, une affaire de joie, une affaire de liberté, qu'on peut trinquer avec la mort sans jamais la payer. On leur dira même que c'est un droit, mais jamais qu'ils en deviendront esclaves. Parce que la vérité, la voici. Chaque soir, la société verse ses tripes sur le trottoir. Des femmes laissent des dents sur les carrelages. Des enfants grandissent dans des silences pleins de peur. Des hommes finissent le foie troué comme un tamis, le cerveau noyé d'oubli. Et personne ne compte les morts invisibles, les humiliés, les suicidés, les abandonnés. L'alcool ne tue pas que celui qui boit. Il tue la voisine écrasée sur un passage piéton par un imbécile au volant. Il tue la femme qui ne peut plus rentrer chez elle sans avoir peur de son mari. Il tue la dignité des mères qui sentent encore la bière à 8 heures du matin devant l'école. Il tue les rêves d'enfants qui prient pour que leur père arrête de boire. Il tue la mémoire des jeunes filles qui se réveillent dans des lits où on les a jetées saoules. Et il viole. Oui, l'alcool viole. Combien de viols ont commencé dans un verre? Combien de mains sales ont profité d'une ivresse pour déchirer une vie? Combien de femmes se sont réveillées sans souvenir, brisées, honteuses, détruites? Combien d'hommes se sont servis d'une bouteille pour effacer la résistance et faire taire la conscience? L'alcool est le complice muet de milliers de viols. Mais personne ne l'accuse jamais, jamais. Et puis il ouvre la porte sur le reste. Parce que la plupart de ceux qui sniffent de la cocaïne, de ceux qui plongent dans l'héroïne, de ceux qui se perdent dans les poudres et les seringues, n'ont pas commencé sobres. Non, ils ont d'abord bu. Ils ont d'abord laissé l'alcool leur voler la raison, leur faire croire qu'ils étaient invincibles, qu'ils contrôlaient encore. L'alcool est la première trahison, la première faille, et elle en entraîne d'autres. Il tue la honte dans les regards, il tue la pudeur, il tue la foi des âmes, il enterre la fierté, la dignité, la raison, il rend minable, il rend lâche, il rend bourreau, et il rend victime, jusqu'à la fin. Et tout ça pourquoi? Pour remplir les caisses des États et les poches des industriels, pour nourrir la bête qui vend le poison et collectionne les cercueils. Pour que l'économie tourne, même si la société s'effondre, la société se saoule et crache du sang, voilà la vérité. Ne venez pas me parler de convivialité, de petits verres de temps en temps, de tradition, de culture, de « on sait se tenir ». Quand on sait se tenir, on ne laisse pas des cadavres sous les roues, des femmes sous les poings, des gamins dans les foyers. Quand on sait se tenir, on ne noie pas toute une société dans une bouteille pour qu'elle oublie qu'elle crève. Et le plus triste, c'est que demain, ces enfants qu'on a laissés pleurer sous les coups, sous les cris et sous les viols, seront les mêmes adultes qui lèveront leur verre et recommenceront le cycle. Alors buvez, oui, buvez encore. Mais ne vous étonnez pas demain de retrouver vos rues tachées, vos maisons détruites, vos enfants orphelins. Parce que chaque gorgée est une promesse, la promesse que quelqu'un, quelque part, paiera votre ivresse. Peut-être qu'un jour, vous ouvrirez les yeux. Peut-être qu'un jour, vous verrez ce que la société pourrait être sans ce poison. Peut-être qu'un jour, vous comprendrez pourquoi l'islam a fermé cette porte. Une seule loi et des centaines de millions d'âmes épargnées. Une seule interdiction et des générations sauvées de la honte et du sang. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Majid.